Pila, pila, pila. Non malom ke election arui amat, ha ahin meeting kedun nang, ha ahin meeting kedun nang an amat. Dukan anta kedam apor ave. Ingti nanglo dun chom tha puti ne. Sini ta lo. Harmit ta lo. Sapo ta lo. Harsun ta lo. Jangthu ta sapso nangpidun chom tha ne. Bah, pini ke pang-e-o he. Non malom ke election arui le. Non malom ke tangka kache-oi apor lo. Non malom ke tangka kepangrum dunlok nangpo apor lo. Nang ta lo, hem tot lun ri no nang ba no. Neke non malom ke tangka 5,000 lo pangrum lun ta. Komat party lo pan keron ke. Ho, dojoi no. Ha tangka keronji pu a-meeting along an ke dunlap lo. Apar ni sita ho. Modi kevangji, Modi kevangji pu kachonghong dun, kachonghong dun. Ha padu ke Modi ta vangthu thedet. Vangpo asonte tangka kachohang dunji pu chethik ding lo neke. Ho, tobe ke ma. Ladak Teron hem kachebohong arong dopik jo. O ahok ta pi pulo. Party alam lo. Ha kleng abang ke BJP. Ha akibi abang ke APHLC si support ho. Avan chepangjar arong dopikpik le pu ke. Election ta nangkele lo ho mat ining thu ke kluk kluk klak klak lo. Komat dong hai ni. Oh, chuning election hura rong kidung mat reporter atum camera ton krai ho. Karjuju he. Hai tiang au supi aphan ke ma reporter atum karju pulo bo. Thak bin thekthedet ta ho. Anke news along ebang rat atum ke lang prong mo. Therak duk lo bo. Ha school ta dam hai he, tuition ta dam hai he, tau home bar hai he, pin tau sopi tu ke. Lahelo candidate amen chini pon lap lap nai ho. Ha reporter atum ta lake lang pen lui hi ha atum aphan asonsi camera ta ton damji ke. Ahok ta meeting dun nanglang ho, candidate atum alam ethan arju dun nanglang. Nente candidate atum aphan ta amen si arjulong cholang chinine pin la. Candidate atum aphan ke neke kachini tanglo ha, BJP pen ke Tuliram Ronghang lo, APHLC pen ke Angtong Ingti Kathar lo, ha Congress pen ke Rahul Gandhi lo, ASDC pen hirak mek avedet oh. Ana meeting kedun ta liu ve pin bo. BJP pen ke Amarsing Tisso, anke Congress pen ke Joyram Engleng, anke ASDC pen ke Jotson Bey, anke Gana Suraksha Party pen ke John Bernard Sangma, anke Independent pen ke J.I. Kathar. Chok ma chokche ma rat atum comment along nangtok dun non. Himanta pen ticket longledet ma. Baphrang election ta arong dopikpik, zindabad, zindabad, murdabad, murdabad. Non ne lun si chibadai re tik cha. Ako ebar Modi sarkar. Lason si ro chok chok ting non ne. Doja. Na voter ID avela. Dabra. Voter ID kave atum si arong chiti dun nang na. Oh, ha Teron arong meeting dun bo. Tangka sika isi ta nanglongle ho. Oh, dhuku ri nangne laso party aphan vote jok nasi jokje. Nephan tangka nangpipedet apot ne vote jok si jokje. Tangka alam kali ne, non la MP election ke ingvai dun pame nangji. La non itum kangvai a-MP atum henlo mo Prime Minister kangvai ahut ta vote pidunji atum lo. Mo itum apharman ta vote nangkepi pidunji atum lo. Lasi non MP election ke ingvai dun pame nangji. Hana ha etlo te kadokave ta isi vet lipo. Dampo ne ta, ha Ingti Tharmit le nanglo dun non. Pini a-video ke pan vetlo lapen laso video ke just for entertainment chot lapen jongsi kopine chokche dokok pulote diya-ik det non lapen jongsi nanglitum neli channel non anta subscribe-re lang pulote non amat subscribe hin non. Bye bye.